Ssalamu ɛlikum a lixwan, mamec teǧǧam, mliḥ, kulci mliḥ, netmenna in ca Llah a tirim marra mliḥ. U mamec d am-teɛjeb kenniw aqa-wem ljewla ɛawed, nec d xuya Sufyan. Mani a Sufyan? Ftwaki, tuɣa Ftwaki a Muḥemmed. Lvilla, lvilla, lvilla. A lixwan, part 2, ad nekk xuya mcan ass-a, tuɣa nṣewwar ssiha-s n jexxu ad nekk aqa-wem ass-a. Ad awen-neksi aɣla ḥay di iqlim Nnaḍur. Aɣla ḥay huwa d Lfetwaki di ḥay lɛaqar. Wa ḥay lvillat a lixwan. Da yeǧǧa ḥay lvillat, u da bennant daɣ lvillat waha. U nɛerra nqerra ad negg ij n vidyu nneɣni ass-a a lixwan. Anu-yaɣ cwayt ɛawed ad negg ij n ljewla. Qqimet akid-neɣ a lixwan. Aqa-wem a lixwan, aqa-neɣ di Lfetwaki. Lfetwaki meɛruf s lvillat a lixwan, u meɛruf مكان هادئ وراقي. Tessnem-t marra. Aqa-wem. Ass-a ibedd d waǧǧat ccariɛ n lvillat, amcan-a la ibedd ass-a a lixwan. Wa qa negg-as ljewla. Aqa-wem a lixwan. Aqa-wem a lixwan. Mcan xa lvillat a lixwan, netmenna ay waḥed itmenna da. Wa الحي هادئ. الحي هادئ. وغارسن درت يعساسن. غارسن يعساسن، oui, oui. وهنا في الساحة. وج تحية ثمغار، الساكنة ن ومشان الفتوى. بصفة عامة، ج تحية ثمغار. الفتوى. سوق، هذا محمد aṭas n yiwdan, tbarek Llah, zedɣen. Uḍ, aṭas n yiwdan, u lixwan ɣarsen da iɛessasen dihni, ha? Txeddaṣen-ten a lixwan. Wah. La walu. Aqa-wem a lixwan. Ha tudrin. Lvillat a lixwan, xaṣ lvillat. Taḥiyya marra i zedɣen. اللهم بارك. Marra subḥan Llah, tudrin. La, la, marra. Wenni ɣa iẓan ca n teddaɛt-nnes, niɣ ca n teddaɛt lɛaila-nnes, niɣ ca n teddaɛt uma-s, niɣ učma-s, ad yegg like. Marra iẓra taddaɛt-nnes. Tura ma lixwan i lxalat. Ha, mcan xan wemcan a lixwan. الهدوء التام، ها؟ وهي من الهدوء. والله العظيم الأحياء النهار راهم جالس سكيتهم. Nhar-a qa d lḥedd. Nhar ggin l'MPSA iwdan. Iwdan ggin l'MPSA nhar. Ɣas nḥeq nhar tfuct. Ma yesɣin. Ggwara nefs, yalla. A lixwan, ma mi d-yeɛjeb umcan-a, di lvilla, xmis n tegna rbiɛ, aqa-wem nnuwac, ayu mu teffeɣ ǧihet n barra. Ma stir xarat teffɣeḍ ɣer barra ɣer ṣṣbeḥ, uca teqqimeḍ taɛiḥ. تبارك الله. Aqa-wem. الهدوء. Aqa-wem ur d mucc-nsen d amezdag. Mucc-nsen iṣeḥḥa, Muḥemmed. Iṣeḥḥa, wa. Iṣeḥḥa, Muḥemmed. Aqa-wem. Irxa nnuwac. Messi tign skat. D rebɛaḍ di Urupa. Walakin الأكثرية tirin d aṣḥab muwaḍḍafin, a xuya, ijehden, a xuya Sufyan. Amin, amin, amin. Qecdiha qad bennatin ma qadrent. Nkess. وعليكم. محمد، تمزيدة نسميها تمزيدة من الفتواكي. Qa tiran. Qec lcin a Sufyan. Ad ksict lcin n taddart-nni. Ṭṭbaẓak. Ma ɛlik tbizit bati jdid, aqc llaymun, wa d llaymun. Caw llaymun ad teksed. تبارك الله. Aqa-wem tamzida a lixwan. Marra, marra. تبارك الله. Aqa-wem a lixwan. Wac ad awen-ḍennaḍ cwayt. Samḥ ma neɣ tfuct. Nhar ad yessefsi ddunt. ونصح ناقص زي مش. ولا تركر تقول. عكرنا. عكرنا ديال الهاون حرماس انت شوي. هذه سنتين اللي شاش لو صحاب الفيلا. لا. واخا، واخا. شوف يا محمد. هذا هو الطر. شوف خوك، انا غنزيد بالضبط الفتواكي. ما بيسمع. مسجد الفتح الإخوان، مسجد الفتح الفتواكي. Aqa-wem a lixwa lmesjid. U lmesjid Lfatḥ meɛruf da di Lfeṭwa-ki. Twaram? Aqa-neɣ di ssaḥa, nbedd cwiṭ i tiri nec d Sufyan. Tfuct a lixwa, wallah, nqan tfuct. Oui, oui. زي الهدوء محمد، رسم السكن. زي الهدوء محمد. Ggwar a xuya Sufyan. Walu, walu, qaɛ. Skat. Amin, amin. Netmenna asen yeɛjeb vidéo a xuya Sufyan, maci teɛjeb marra vidéo. Ci n uzzu vidéo, ad awem yeɛjeb a lixwan. Nekkes aju. Nekkes. Aqa-wem a lixwan. Tbarek Llah, da tudrin cnant, lvillat cnant. U lixwan, wa qa twaram lmawqiɛ. Qa tebda lvilla tiɣra a lixwan. Wa tiɣra a xuya Sufyan, qa-m xas da 600, 700 melyun. Ar melyar, maci wa. Tɣza cwiya, ggis ɛawed ijj n ddikur ɛawed. اللهم بارك. واي. والله إلا ضبط نيشان. اللهم بارك. ماشي الهدوء غاس. ونهي غا جارس، ناقص واحد يجي فيلا يتمنزه. هاي tranquille. أوه، فيلا للبيع. وا حسن السني الجليل. سني قد منزه. Aqa-wem ha nnumru a lixwan, ad awem negg nnumru. Tmenzeh. Aqa-wem ha nnumru. Cwiṭ liṣlaḥat, yak. 06 22 13 78 03 a lixwan. Wa aqa-wem a lixwan. Qa tmenzeh. Tmenzeh ura ti. Nni wa ssir axḍa bi ṭṭemma, tay tmenzeh. Wallah ila minna bɣina ca nxat nsketni. Ad teṭṭseḍ ar 3 ونص، ar 3 وعشرة. Hna ɣa twaliḍ aqzir mur. Ssel hna. لا يعجب، تسمع نهارات شميس، نهار تفوشت، اللهم بارك. نهارات تفوشت، الجو يعني، ونشي نقارس ونبدو. الجو نخريف، جو نخريف. الجو نخريف. الجو نخريف. أنا هذه السجن. أوه، أنا هذه السجن. أصلا نخيل الدنيا تتبع، تزق كيفاش مريت عاود. لعشاق الأبيض. أوه، لعشاق الأبيض، هو تيقس، يتسمى يقس. أوه. بدا شاش مالا ما فهمتش بيست سبحان الله. بدا سي ليت والصخر هذا شوية، شوية نتعجج، شوية منظر. من شو؟ اللهم بارك وهم في ذريني دوم غنية. أحسن زيت محمد. كان كلشي الصبح ومو هذا كيف ليش شوية واحد. تبارك الله. كلشي الصبح. تبارك الله الرحمن. تبارك الله. هذا هو السيجور مع سفيان. باش نكسيه. إن شاء الله. ما شوفي ما يفهم. أقبل يا أخو، تغزى. Aqac tura tisejjura-ya ucin tura tiri da. Ggin tiri. Tura, aqa a lixwan. Wallah ya. Ad asen-yeɛni Sidi Ṛebbi lixwan marra, ini ɣa yeǧǧa da ca n tudrin. U ncallah, wenni ɣa yeǧǧi, ncallah, ɣa s-yili ura netta. أغلى حي. أغلى حي من ناحية، مش حي تودرين. أيوه. شحال يغران، شحال سكان، شحال تقلت. فهمنا؟ منين؟ أغلى حي دابا. خمني غادي في تدات سكان 400، 500، 600، 700، واش قاعد أخويا سفيان؟ السنة هذه الحي يغران. أقوم نوض غير الكورنيش، نكسي يوم مشان نخزع عاود نفسيها. نصور شا. لا، لا، زعما، ما أقوم أقرا غير كورنيش الإخوان. أنا عاد الساعة عاود نكسيها. واش نختتم ذي شان تمشان ذي. أنا خزع عاود شان فيديو عاود نغني عاود إن شاء الله. مرا يشتي. مرا وايشتي مشى قاعد جميل نقر إخوان. ممنوع الوقوف. ممنوع الوقوف. اللهم بارك. نقش نقعد السوا. نقعد السوا. واش نخان تفوشت الإخوان باش قد تفوشت سفيان. شق شق السا. زوات. وهي بركار يا. ها قوم الإخوان. واه، ماني سماه، ها. هسي، ها، هسي. الفتواكي الإخوان، الفتواكي. واه. غنخيط دابا من اللهم بارك. قطعة أرضية سفيان. قطعة أرضية. تنصغ حسنا. 500 متر. 500 متر. قوم شين على قبلنا الإخوان. الفتوى كي قيم غا هذا الإخوة تورب. قوم ما رقبنا الفيلا عاود السنة. تبارك الله. هذا غادي يقول شي نعاود يشنا لما. إيه، الله أكبر الحق. قوم وحش التدين. هذا قومك. المغرب نسقان شنو محمد. لكني ونجك التدين. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. صلاة الظهر الإخوان. منيش تغ تزريم نقيم أكيوم أك التدين، مثلا وني وحشن التدين ن المغرب الإخوان، مثلا الجالية نغ توحش التدين. خو أذان الظهر الإخوان. يدن خو نجيك نيوس حسمي. واه، إيوا نجسنا تحس. وقت الصلاة. أس نختتم رخو. قوم الإخوان، راه. تورم الإخوان، ها. ناقش تعاود simple، سفيان، بالله. الفيلا simple. الصباح الفيلا خمي تيري simple أمو، تيري واحد جوية طاس ن الزواق، تيري خاص بيستا، فهمت؟ ما دي السنة شي يجي مرة زي برا دي السنة إلا من غانو غادي النظر. واني غاش. الحي 12. ريمون 12، يا جوجو. نقوم les fleurs. فلوريس. لعشاق فلوريس. فلوريس وما أدراك ما فلوريس. ناس النواش. النواش. النواش وما أدراك ما النواش. النواش نعرف النغ. تبارك الله. ماشا. نغش ماشا قد تفوشت. Aqc-a nkessa uca ḥa nextatem a xuya Sufyan diha. As-nekkes abuqa. Uya, dwa. Iwa, negga bac asen-yeɛjeb lḥal i lixwan, a xi Sufyan. Maɛlic. Am wictab. Dmishan. Am wittuqa. La, la. Gazu. Ṣafi, aqc-a nɛawed ad nɣazi buqin nzwa, ad nextatem i lixwan, in ca Allah, netmenna tiri teɛjeb-asen. Wah. Asiri dinni iwdan weḥcen l'adan, wah. Labud tiri weḥcen l'adan, porque dinni walu l'adan, lixwan. Matalan, groupe walu l'adan. Iwa, teɛjib-aneɣ ad nṣewwar ca n lḥajet teɛjib-hum, wa tiri tweḥcem-t, lixwan. La, la, ɛemmas, aqc da nbedd. Nbedd da. Aqum lixwan. Mcani nqeɛɛed-rent. Wa mcani ɛawed, mc nxan tiri da aqum nbedd lixwan, wallah. Xmini tqeɛɛed di tfut cetta f tiri. Wallah ila. Aqum lixwan, laz nekker xwa. Tura. In ca Allah, in ca Allah, netmenna tiri teɛjeb-asen. Wenni umi teɛjeb, niɣ wenni tt-ittan, ad ig like, u ad ig commentaire, lixwan. Walakin waḥed Allah taɛala, taḥiyya tameqqrant i yaytmatneɣ. Wa netta ihda i kenniw, twizun jawla di lfetwa-ki, qqareɣ-awem aqum, u in ca Allah mustaqbalan, u ḍabɛan ma d-igi ij n jawla nneɣni. In ca Allah, ma ɣa la. U in ca Allah, netmenna tiri yeɛjeb-awen vidéo, lixwan. U mara yeɛjeb-awen vidéo-ya, ggem-d like niɣ commentaire. U ar ij n vidéo nneɣni in ca Allah mara yectab. U thillam g ixef-nwem a lixwan, ar ij n vidéo nneɣni in ca Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.